Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sudah datang paketan dari Talak Telu Komputer. Di ini isinya SSD dan RAM 4 GB. Akan kita bongkar dulu, kita unboxing dulu isinya. Ini ya. Oke, unboxing di sini dan kita lihat kesesuaian isinya. Oke, kita buka. Di packingnya bagus, rapi. Jadi ini kardus dan lanjut double wrap. Di perlindungannya oke. Kita buka bubble wrapnya. Oke, jadi ini kita buka. Jadi untuk packing dan pengemasan ini cukup rapi. Jadi ini ada beberapa rangkap bubble wrap standar sekali. Standar keamanan untuk packingnya bagus. Oke, jadi ini sudah ada di SSD merek Qswing dan ini RAM 4 GB SK Hynix. Ini RAM 4 GB SK Hynix. Jadi akan kita coba dua perangkat ini ke laptop. Nah, ini laptopnya Acer Aspire One. Jadi ini Acer Aspire One V5171 yang sering saya gunakan untuk berbagai macam percobaan. Jadi kita akan uji langsung barangnya. Kita seperti biasa, standarnya adalah buka dulu baterainya, melakukan testing. Oh ya, untuk SSD-nya nanti kita akan menggunakan ini. SSD-nya kita cek menggunakan enclosure aja dia terbaca atau tidak. Jadi tapi kita harus menguji RAM-nya terlebih dahulu. Ini mari kita buka. Jadi kita buka dulu. Kita buka slotnya, kita buka ininya. Dan untuk mengecek RAM-nya berfungsi atau tidak, kita lepas semua RAM-nya. Jadi kita menggunakan single saja apakah dia berfungsi atau tidak. Kita lepas ya dua buah RAM yang ada di sini. Kita lepas dan kita pasang RAM SK Hynix yang baru saja dikirim ini, RAM 4 GB. Oke, kita pasang dan kita pasang kembali. Lalu kita pasang lagi baterainya. Kita uji apakah dia mampu booting atau tidak. Oke, udah ya baterai pasang masuk dan coba kita nyalakan. Oke, jadi ini mampu booting ya, berarti RAM-nya berfungsi dengan normal. Sekarang yang kita lakukan adalah menguji SSD-nya. Jadi ini kita gunakan enclosure saja, kita bongkar dulu. Kita lepas harddisk eksternalnya di sini. Kita lepas harddisk eksternalnya dan akan kita pasang SSD-nya. SSD sudah terpasang. Lalu kita copkan di sini. Ini ya, SSD sudah terpasang. Akan kita copkan di sini, kita pasang. Oke. New drive. Di ini terbaca. Kita cek di HDD Sentinel. Oke, oh ternyata di laptop ini tidak ada HDD Sentinelnya. Tapi ya, ini bisa dilihat di sini ada new volume. Jadi SSD-nya sudah ada di sini.
Udah terbaca, dan di sini terbaca kapasitasnya 223. Kalau kalian misalnya beli SSD dengan kapasitas 256 atau 240, biasanya hanya sekitar terbaca 230, atau kayak seperti ini tadi hanya 223. Jadi ini standar, bukan suatu hal yang aneh, karena memang pola penghitungannya ini dan pola pembacaan komputer beda. Jadi jangan bilang wah punya saya palsu, ininya tidak terbaca semua, tidak, karena memang polanya beda. Oke, sekian unboxing dan uji coba RAM 4 GB dan SSD 240 dari Taraktilo Komputer. Jadi kalau kalian mau ambil SSD, silakan aja, itu akan menambah kecepatan laptop Anda yang awalnya pakai harddisk menjadi SSD. Dan kalau kalian mau ambil RAM juga bisa. Kalau untuk yang regional Jember bisa langsung hubungi saya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.